Саас кэллэ, туох үгүс чычааҕа күн бүгүн чуопчаарда, кынатын даллатта, тумсутун тупсарда, туох үрүҥ былыта туттайа таҕыста, туллуктуу тунаара тулабын тупсарда, туох көмүс мээчигэ көөчүктүү көһүннэ, үп-үрдүк халлааҥҥа тэйтэҥнии уһунна, саас кэлэн, арааһа, көй чычаах көйгүөрдэ, күн көмүс мээчигин тэйгэччи ыйаата. Аатырар Аммам туһунан айхаллаах ырыабын ыллыыбын, таптыыр дойдум хоһуллубут хомоҕой хоһоонун ааҕабын, кырыалаах кыһын түү хаара түүтэхтии тулабар түһэрин, олуһун кэрэхсии көрөммүн оҕолуу сүрэхпин үөрдэбин. Сотору сыпсылаах салгыннаах, халааҥҥа күн көмүс мээчиктээх, өссө биир кэрэ кэм кэлиэҕэ, саас буолан күрдьүкпүт ууллуоҕа. Күөх лабаа күөгэйэ хамсыыра, күөх былыт көччүйэ көтөрө, күн күндү күлүмүн ыытара, күн сирин күндүтэ миэхэҕэ. Сарсыарда сөрүүҥҥэ сөтүөлүүр, сандаарар сарыалга сыламныыр, сибэкки сипсигин иһиллиир, сир-дойду бэлэҕэ миэхэҕэ. Күнүһүн күлүмэн күүгүнүүр, күндэлэс күн уота күлүмнүүр, күрүлгэн сүүрпүт күрүлүүр, күн дьонун үөрүүгэ көҕүлүүр. Дьэрэкээн дьэдьэннээх хонууга, дьэргэлгэн өҥнөртөн хомууга, дьиктилээх бу ырыам айыллар дьиҥ дьэдьэҥ сытынан дыргыллар. Ыраас ыйы ыраахтан ыытар ылыгырас утахтарын тарбахпынан таарыйдарбын, торҕо дорҕоон тохтон кэлэн, ыра санаа оҥостооччу ылбаҕай ырыам ылланыа эбитэ дуу, хойуу туман үрүтүн хомуһун хомуоһунан холбуйан ылларбын, хомулла тутуллан холонон көрөөччү хомоҕой хоһоонум хоһуллуо эбитэ дуу, Сардаҥалаах сааска сайа тыына салгыҥҥа сырыттахпына, саҥабын сааһылаатахпына, санабыл буолар сайаҕас санаам салаллан барыа эбитэ дуу, эбэм кытылыгар эйэҕэстик эйэргэһээри, эппэтэхпин этээри эйиигин кэтэстэхпинэ, эмньик оҥостор эрэлбин толорон эн кэлиэҥ эбитэ дуу.